poisid ütlesid, et ma saan 1000 eurot, kui ma 100 kilo täna ära lükkan. Võib-olla proovin. Pappi vaja. Õieti treeni ma ei vitsi teha, ma lihased on juba teistmoodi ärginud. Ma ei vitsi enam ümber. Nurk on mole hea. Ma ise tunnen, ma olen testosteroon praegu kõrge, nõu seks. Tunnen juba, lihast siit. Praegu ei seksi üldse, nõu. Ma olen see kuradi mulla preesimine. Aio mahtun. Kogu energia läheb mujale. Olegi õigi. Ma ei karda, et ma üle hükkan. Ma olen seda juba selle mulla preesiga ja värkiga nii palju tööd teinud. Ma tööd nii palju teinud. Nii tirma küll. 100 kilo pean. Ma ei tea, mis viitsib arvust. Käsi on haige, kus kunastab. Ära, noh, paistas. Ei saa, maksimaalne jõudu. Ma ei enam ei tõsta seda ka.
ei saa kätt ära tappa. Ja on vaja tööd teha. Sõjaväski 100 kilo oli mul ikka täitsa küll. Oma raskus, et põhjalt ei pea. Kaalud 70 kilo, 70 kilo. Pea on nii suur raskus. Ja see ei ole veel suur raskus. Suur raskus hakkab 120 ja 150. 100 ongi siit paras raskus. Me iga mees peaks 100 lükkama. Noor on alla 50. See alkohol sõdab ära, siis ongi keha raskus. See on mul kõik ise õpitud. Aga ta ikkagi harjutab mu käsi, siis ei saa. Ise näed, siis tuleb mitte minema. See on sama saad. Võtadki noa kätte ja hakkadki kurtiitama. Võtta pidi, kuidas sulle meeldib. Mis see annab? Vaelnal hakkab kartma. Ei tea no mida. Tead, kui midagi tegema, vaelnal jookseb ära. Hommik on võimeline kerge, siis organ hakkab tööle. Vaatame kaaturme põllu ka üle. Hommikas ei ole veel valge, see paisab puusas. Kõik on ettevalmistatud. Uue maailma kodaniku põld. Ökosüsteemis. Mul on andur seal, see, mis ta on, see toomingas. See õitsim hakkab, siis läheb see kartul maha. Penni. See jääb 20 kilo semmet. Võibolla ostan juurde. Moodikas on ka. Tänaseks kõik.